Dros 80 mlynedd yn ôl, cafodd mudiad ei greu i'n helpu i gydweithio a ffynnu yn ein cymunedau. A dros y blynyddoedd rydym wedi datblygu un ffurf bresennol, Cyngor Gweithredu Gwirfoddol Cymru, a ni nawr yw'r corff aelodaeth cenedlaethol i'r trydydd sector cyfan yng Nghymru. Mae yna 33,000 o fudiadau trydydd sector yng Nghymru yn gwneud pethau anhygoel bob dydd. Ac mae yna dros 938,000 o bobl yn gwirfoddoli gyda'r mudiadau hyn. A gyda gwerth amcamgyfrifedig o 3.7 biliwn o bunnoedd, mae'r trydydd sector yng Nghymru yn bwysig iawn iawn, bron i 7% o gyfanswm allbwn ariannol Cymru. Gall y trydydd sector olygu unrhyw beth sy'n anllywodraethol ac yn ddielw. Felly o elusen i gylch meithrin, i fenter gymdeithasol, i glybiau chwaraeon a chymdeithasau tai, i ymgyrchoedd sy'n mynd i'r afael a materion economaidd ac amgylcheddol mawr, megis tlodi a newid hinsawdd. Dyma'r grwpiau amrywiol sy'n ffurfio ein haelodaeth. Rydym ni eisiau dyfodol lle mae'r trydydd sector a gwirfoddoli yn ffynnu ledled Cymru gan wella llesiant pawb. I sicrhau ein bod yn barod at y dyfodol, rydym wedi datblygu'r fframwaith strategol newydd hwn. Cenhadaeth Cyngor Gweithredu Gwirfoddol Cymru yw bod yn gatalydd dros newid positif. Gwnawn hyn mewn 3 ffordd: cysylltu, galluogi a dylanwadu. Ceir mudiadau o bob rhan o Gymru ymysg ein haelodaeth, ac mae ganddynt i gyd gyfoeth o sgiliau a phrofiadau a syniadau creadigol at y dyfodol, ac wrth helpu'r grwpiau hyn i gysylltu â'i gilydd drwy gyfarfodydd, cynadleddau a bwletinau rheolaidd, rydym yn medru tynnu pawb at ei gilydd i gyfnewid syniadau ac ysgogi'r sgyrsiau bach annisgwyl hynny sy'n arwain at datblygiadau cyffrous i'n haelodau i gyd. Rydym hefyd yn creu'r cysylltiadau i'n haelodau a phobl mewn sectorau eraill a chysylltiadau a rhwydweithiau y tu allan i Gymru. Rydym yn helpu ein haelodau i ddilyn y diweddaraf yn y trydydd sector ym Mhrydain a gweddill y byd. Rydym yn darparu cyngor a chymorth ymarferol i'n haelodau i gyd. O helpu recriwtio gwirfoddolwyr i ddarparu cyrsiau hyfforddi i ddod o hyd i gyllid. Drwy wrando ar ein haelodau, rydym mewn sefyllfa unigryw i gipio'r materion mawr sydd o bwys i bawb yn y trydydd sector. Rydym yn cwrdd yn rheolaidd a phenderfynwyr Cymru ac yn trafod y materion sydd o bwys gwirioneddol i'r sector, ac rydym yn cynnal digwyddiadau rheolaidd ledled Cymru i ddiweddaru grwpiau ar bolisïau newydd a gwrando ar yr hyn sydd ganddynt i'w ddweud. Rydym wedi bod yn edrych tua'r dyfodol a gwelwn ei fod yn llawn ansicrwydd a chymhlethdod. Mae yna heriau a chyfleoedd mawr o flaen WCVA a'n haelodau. I ganolbwyntio ein gwaith, rydym wedi gosod amcanion uchelgeisiol ein hunain. Dros y 5 mlynedd nesaf, mae WCVA am arwain newidiadau sy'n sicrhau bod y trydydd sector a gwirfoddoli yn gryfach ac yn fwy cadarn, yn cael ei gwerthfawrogi fwy fyth a bod mwy o ffydd yn cael ei rhoi ynddynt, yn cael mwy o effaith ar llesiant yn awr ac yn y dyfodol. Rydym hefyd wedi gosod amcanion mewnol i'n hunain fel mudiad, sef bod yn fwy cynaliadwy a chyfrifol, a gwneud defnydd gwell o'n hadnoddau. Mae gan Gyngor Gweithredu Gwirfoddol Cymru hanes hir o fod ar flaen y gad wrth arwain newid, a gobeithio y byddwch yn ymuno â ni i weithio tuag at ddyfodol lle mae'r trydydd sector a gwirfoddoli yn ffynnu ledled Cymru i wella llesiant pawb. A dyna'r hyn y byddwn yn gweithio drosto bob dydd.